Bicol, DZGB as in OKFM, election coverage. Make way. This is John Bicol, 25. Alright, mga tugang, good morning, good morning, good morning. Good morning po sa mga kababayan nyo to. Welcome to pong slot para po sa special coverage ng pong Aldaw na ini. Monday, Election Day. Para po naman sa mga kababayan po nyo to na nagdadangog kamo mga tugang sa DCGB, sa OKFM Legazpi at saka sa WGB FM sa Tabaco. Good morning po sa mga kababayan niya. Tulari technical kasabay dyan si Kuya John Apolis. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. At siyempre, ako po ang sa indong likod, Mardila Daing Iba, salit sa nabirotihan hanggang 1 o'clock po kita. And siyempre, katuwang ta sa tuya po ng mga reporters. Yan po dyan mga tugang sa ngenot si Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Yan man si Pading Jomar Bien sa 1st District. Si partner Al Armario dyan po sa southern part kan mga barangay sa Legazpi. Yan si Joshua James Bino sa Daraga area. Karen Ala dyan po sa Albay District. Siringman mga tugang si Angel Mustasa dito sa Legazpi 4th District. And siyempre katuwang siyempre si Henry Daboy Mata. Kasabay po sa tuya ng mga dating interns kang Bicol University. Kasarami na po dyan at saka siyempre ang mga kababayan kapag-iribata po sa OKFM Legazpi. Naon po dyan mga tuga, mga kasarabay tangon yan na padagos pong nagantabay sa mga pangyayari. So ano, nakaboto na kabotabi? Nakaboto na. So, madali man sana ang pagboto. Medyo lang may mga nagkakapira po talagang inconvenience sa nagkakapira because may may mga lugar na mainit ang sitwasyon kan palibot may garo holding room kumbaga sa mga senior citizen paborman. Imbis magparatitindog ka ng kang makuha mo na so sequence number, magparatitindog ka, igwang lalaugan na ron, matukaw ka duman. Tapos, pag nabakanti na so duman sa talagang voting area, saka ka mo, ngaya 5 ngaya, magluwas pa siring po duman. Yan po sa na-experience ako duman sa Santo Domingo. Madali yung masan ako, dahil nga na akong 5 minutos, tapos na, diba? Kaya lang yun po talaga, dapat pasiguruhon ta sa tuyang mga balota na dahi po natitiklop, dahi nin ati, kangani na dahi po nin problema, mga tugang paggalaog duman sa automated counting machine. Tama ito, mga observations ta na pag linaog, pag medyo may diferensya, liluwa giraray, ballot returned, di ba? Pagkatapos, pag binaliktad, ako. Yan. Mga aruga ito po mga sitwasyon. And then, may mga nagkakapira na mga nagreklamo, mga tugang iba daso nagluwas duman sa resibo. So, kaya yan po ang sa tuya na niyan, abiso, pasiguron ta pong pirmi, sa tuya po na balota, dahing mga ati dyan. Asin ang pagmarka, mga tugang. Dahil mga kahit man ido-do luhay sa ng, sa nanganing tuldok na na wagas na duman mga tugang sa bilog. Di ba? So, yan po tabi. Ang mga kababayan, medyo nakahaluyan kung daing lista. Di ba? Kung daing listahan, mahanap ka biroon mong 64 mga kandidato yan sa senador, 12 ang hanapon mo. Pagkatapos mga tugang iba pa na mga buburutuhan ta. So yan, madalion sa naman mga tugang ang pagboto. Kaya lang may nagkakapira po talaga na naka-experience po ning medyo bako maray sa indang pagmati at yan, kumbaga nagkaigo ng inconvenience. So iba man yan po nagka-diferensya garo na dita din ako sa balota ko iniluwa, pero matyaga man po itong mga electoral board
mga tugang na niya kumpuduman para mag-assistir sa tuya po ng mga kababayan, especially sa mga parehas ko po na senior citizen. Yo, okay, Joshua James Bino na sa linya na. Desisyon Bicol 2025. Joshua, please come in. Yes, Omar. Hello. Good Yeah, morning. good. Good morning sa mga parantabay. Mas ito paano, talagang dakulang tabang nagraragkot ang palibot. Igwa pa ng mga nagpaturindog public sermar na mga kahoy. Ini ang sitwasyon digdi sa Bicol University College of Social Sciences and Philosophy o BUCSSP campus. Digdi sa Daraga Albay kung sa inyon digdi nagboboto ang mga residentes kan barangay Sagpon sa munisipyo kan Daraga Albay. May oras pa with Sirmar na talagang minahalaba ang pila sa kung minasarabayan nag-abot ang mga residentes ang mga botantes. Pero ang kinamarayan dahil sa dawa medyo nagkonsumo rin nagkaperang minuto sa pila, pero bako problema sa bako masyadong mainitod ang palibot, malimpoy ang palibot kan polling center dahil sa mga nagpapirindog na kahoy. Kung kaya sa mga nagpakapirila medyo mapurupes ko ang napagmati na hindi pang huyos min paros. So far, digdi Sirmar sa BUCSSP kung kaya nagbubuto ang mga residentes kan barangay Sagpon, wala pa man kita nila monitor na kumbaga mga inconvenience digdi sa lugar. Medyo nag-aabante man, marami paras lang ang pag-abante sa pila kan mga botantes. Ini kayang barangay Sagpon, ini anti sa tulo na barangay sa munisipyo kan na Daraga Albay na pinakadakula in terms of voting population. Paigwa rin na sa sobrang 3,000 na mga botante tabi Sirmar. Kung sa ngunyan, pero man sa nariparuta, ang importansya talaga kan mga volunteers sa PPCRB. Dahil pa igwa rin nagkakapira na kumbaga dahi paaram so presinto ninda. And ang unat tulos na rin ang table kan PPCRB dahil sa nakapusto man ini sa mismong entrada. Pag ilago pa na sa polling center, mahiling mo na sa table kan na PPCRB. And madali ang tulos nindang mahiling sa nagasindan ng mga kaputan asin kung na naghagat sindanin asistensya. Ang mga naka-duty di Sirmar na mga PPCRB using the Sister Net, the Sister Jess, dan Santa Rafaela. Man sinadiki BCBC kung kaya inian na si Consulta di Sirmar medyo marikan si Kasman ang dalagan sa pagbuboto kan mga residentes. So masyadong problema sa palibot kung alam mo magsilaban sa malimpoy dahil sa mga kahoy. Iyan, doon yan namatihan, so importansya ng kahoy. Sabi ko nga ni Tris Matter. Yan. Okay, di kunyan, halos dire-diretso man ang pagbuboto dyan, di masyadong problema. Dahil manin masyadong problema tabi Sirmar, may minutos na kumbaga haliputor sa ng pila, tapos minsan sarabayan minaabot, minahuro halaba. Pero unlike naman sa ibang mga voting center na labutan ko na si iba sirinang hinang, digdi sa BSSP, ang sarap talaga nariparuta, malimpoy ang pagpila dahil sa mga kahoy. So, importante man talaga na may kahoy pang nakatundog sa palibot. Roger, okay. Awit adi Sirmar, nadagdag niya itong istorya, mantang going naman mo na kita sa tutuyang ginikanan para makapagbuto ang sagradong boto ni Diyos Sabino. Ayun, itry mo yung communication equipment mo naman, ha? Roger, Sirmar, try ko digdi sa Daraga. Ayun. Duman sa restaurant ko, tadi sa Daraga, may areas na medyo minsan sa Langkaw, magayon noon. Pero ining radyo talagang Basta tabit lahat. pag nag-transmit ka kayan, day ka nagad magtangod sa may high tension wire, day ka kan bambalda. Pero may likay ka nagad kayan sa high tension Pinahanap wire. ako ng open field. Yan. Pagkatapos ang antena dapat nakatindog, bakong tumba, bakong tagilid. Naka-point sa taas lamang yan. Okay? Roger. Sige. Kaya tadi Sirmar, ang nagdag niya itong istorya, Diyos Sabino, Lissigili. Desisyon Thank you very much, Joshua. 25. Nakatulong dagdag na impormasyon po yan dyan sa Bicol University. Lipat kita kay Joanna Gripa. Joanna, good morning, Cruz Gwen. Mahay na agos, Sir Mar. Marhay na agos sa mga paraan bagay.
Pagirungdum at yung tigtaawang ginaw kan election board officer at yung school head ng Bagong Bayan Central School na si Ernesto Nimay na wala talagang ATM machines sa mga priority polling places para sa mga senior, bados at yung PWD. Manong ini sa reklamo kan sa botante na nahandal, ngunit nahiling niyang warang nakukuhang resibo matapos mapasa ang balota ang mga botante na kabali sa vulnerable sectors. Sigon ni Sir Ernesto Misbay, pag-abot alas 5 ng hapon, kukolektahan ang mga balota na sarong envelope at inilalawag sa mga machine sa kada presinto kung sa insinda nakarehistro. Dagdag ka ini, igwamang gilayo yung mga resibong iluluwas, alagad nasa botante na kung babalikan ninda ang mga resibo kan sa indang boto o daing. Umanad mo pa, DCGB Edition Bicol 2025. John Bicol 2025. Thank you very much. Akyat po tayo mga tugang duman sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi. Partner Al, please come in. Partner. Ayan, wala, hindi makapasok si Partner Al. Yan, ayan na, okay na. Partner, go ahead. Kumusta yan? Partner, magayon ang dalagan kan burutuhan digdi sa southern part ng Legazpi, monitoring ta sa iba-ibang mga barangay. Ako personal experience ko, madali yun sana partner, maski nga ni pano-pano so sarong classroom tapos so pila sistema sa igwasin na ki holding area. Pig hold mo na kami naman sa sarong classroom. Iyo. Dangan pig 5-5. Araw ka sa experience ko? Partner? Araw ka sa experience ko? Pagkakawa sa kuya kan, tinabano kan PPCRB, barangod sa sequence number, tapos pinalabag ko duman sa sarong room, tukaw-tukaw ako duman. After get, napuno na kami. Ngayon 5 nga tabi. Diretso na. Kaya yung manes experience ako partner, kaya nakasabi akong personal ng magkaskas so dalagan. Kaya ang iting ko partner kung araw ganian flow perme, baka bandang hapon pasarok-sarok na sana. Yeah. Magalaog sa salitman sa ng barangay. Depende sa barangay. May barangay araw kan Taisan, nakulaw ng baga na populasyon kan Taisan, na voting registered voters. Kaya pwedeng abuton pang Banggi. Pero sa ibang mga barangay, di yung southern part ng Legazpi, lalo na sa Saradit, yan ang sistema magayon makastas ang dalagan partner. Medyo may na-encounter lang kitang date na issue ining tungkol sa pagdaranin kodigo. Sa laog ka na presento kasi so ibang teacher mahigpit na pigbabawal so kodigo. Pero sa iba pwede pa na magdara ki kodigo. Ngay man bawal ang kodigo? Ang bawal cellphone. Yung dahil man bawal ang kodigo, tama, cellphone talaga so bawal, kaya lang namin sa interpret gagaiba. So na-encounter tanglit na pag-sulod diskusyon. Bigaring lang naman na yan, pasabot kan mga personnel authority na dapat masabutan na yan kan ambuslados para dahil sa nag-rebook sa sarong presento. So far partner, sa kabilugan, digdi southern part kan Legazpi, kung pwesto rin na mga 10 barangay ini, digdi southern part, tranquilo ang daragan mo niyan kan Burutuhan. Another diretso, maraming address, yan ang reporting ni Alarmario, PCGB. Thank you very much, Partner. Mga tugang, yan po mga pangyayari duman sa sur na parte. Medyo okay, ano? Mariray na po dalagan duman. Yan, as down to si DJ Nonoy Palaboy. Kang 97.1 OKFM Legazpi nasa linya man. DJ Nonoy Palaboy, Good morning, good morning. Yes, good morning. Location. Sa mga paranabay. Location ng DCGB News, yung kita digit sa Bugtong. Bugtong? Ora ini sa area of responsibility ko actually papamay. Kaduman sa northern part, so far matunilong man sumaw sa nangyayaring burutuhan. But nagkaigwa kita ng emergency ngunyan. Kasi Angel, labi na po sa kuya, nag-overheat sa mobile ta,
Nag-over. So may overheat, Papa Mar. Siguro ko dalaman grabe kang init. And siyempre, dahil bagang profundo sa makina po, para sa bagong aga. Okay, abiso man po sa may mga lunadan, sa sobrang init, araw ka na nangyayari, nag-overheat. Sabayan pan kang sobrang init kang panahon. Kasi siguro po sa mga ibang butante, baka mag-overheat man. Relax na, relax. Relax ka na. Sabi nga na, chill lang yan, chill. Pero ngunyan, si Angel, garo dahil maka-chill, dahil siya kilunadan. Ay, pangyari. Igay na madidisponer? Sagkod rubber boat? Igay yan. Kung dito na minuto, igay na maraw to na nga ng iling sa kuya, Papa Mar. But anyway, pinagkocontact mo naman sa mekaniko, tangani na baka mahirahay tulos, and then diretso kita sa kuya operasyon. Yes, sir. Okay, yan muna, Papa Mar, ang magdadagdag na istorya ni Digdi sa Bugtong, Nonoy Palaboy, DCGB News. Thank you very much. No, Palaboy. Mga tugang, 97.1 OKFM DJ po natin yan. To the rescue. Yan po sa, sa mga pag-iriban niya to. Ayan po, tabi, sa mga may sadiri po ning lunadan. Kung medyo ko na kita, ingat kita, tabi. Mainit po ang panahon talaga ngunyan. Kaya po talagang medyo magpurupay ngalo kita. At saka, yan po, kaya sa mga seniors, kaya bagang tinawon ki early voting hours, mga tugang tangani na dahi sa paron, ang sobrang alingahot. Maski kasubago mga 8 o'clock pa sana, mainit na talaga. Lalo pa ngunyan mga tugang na yung baga between 10 o'clock hanggang mga 3 o'clock, matindi po ang tama kang saldang. Matindi ang arasaas o alingahot na namamatian niya to. Kaya kung ikaw medyo may pigmamati, magpasiguro na tabi, mag-inom ka mong bulong. Tapos magdadaran ng kaibanan, tapig tutugutan man po tabi, no? Yung PWD, yung po na mga senior citizens, pigtugutan man po iyan na may kaibanan, dapat so immediate family, no? Kapamilya talaga. Kaibanan para po magboto, mag-assist. Assistor ang tawag nila. PWDs ngayon, senior citizens and pregnant women with assistor. Digding tabi ang pila. Niya po tabi. Kaya medyo sabi nga ni Kayan, marerahin na so dalagan, no? Ang kaipuan sa naman, madali umasa na talaga ang pagboto. Kaipuan lang de mo ido-do kimaray so itong piggamit baga na marking pen. Tapos halat-halato na medyo magmara bago magkaigwaning yung pagpasiring duman sa may arani sa sa ACM o automated counting machine. Tangani po na dahil magkaigwaning ati o kung ano pa man, mga tugang na markings dyan po sa balota. Tapos siyempre, yung baga, lalo kung itong ang tukawan ngaya itong may armchair, ay halaba pang balota, lampas. Ilingunin dong daiyan matiklop mga tugang sa gilid. Dahil nito pagkuduton, tangani po na kunyan, dahil magkaigwaning problema sa paglaog mga tugang, sa pag-alon, kaya ito po na ACM. At pag yan po dahil problema, automatic, pag yan po inako na, taod nga pig-verify so balota mo, taod ka maluwas na po sa resibo. Ayan na, that's the time for you na i-check kung so itong mga binoto mo, tama, duman sa niluwas pong resibo. And after that, itao mo na itong resibo duman sa, electoral board, ng membro, tapos ihulog na duman mga tugang sa ballot box. Yun na po yan tabi, ang sistema kan sa tuya po ng pagboboto. Kaya duman po sa mga kababayan ikon yan, kung medyo may mga bako makakanais-nais kung na experience, iparecord po nindo diyan po sa minutes, diyan po sa electoral board, tangani po na makasamay po yan dyan sa kung yung kaso nga magkakaroon ng problema. So yan po ang mga advice, mga tugang sa mga kababayan nato, in connection kayan, mga pangyayari man sa tuya pong palibot. And then syempre,
Yan po ang pangapudan, mga tugang na magboto ning wais. Yan, yung tamang tao sa tamang pwesto. Di ba? O, yan po ang mga nagkakapira po ng mga parundong pangunyan. Dahil man po pigbawal na magdara ng kodigo tanganing mas madali nga ni. Di ba? Maski so, ano yan, ang pigbawal lang talaga na picturean mo mga tugang so sa imong balota, mag-selfie ka duman sa laog, may sa iba nga ning mga prisyoner may nakabugtak duman na bawal ang cellphone sa laog, di ba? May mga harog po kaya na mga abiso na nakapaskil mga tugang. Pero dakulaon pong tabang ang ini pong mga volunteers, yung Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa pag-assist sa mga kababayan tata. As per experience, ang Santo Domingo Central School, dakulaon po yan na eskwelahan, polling center na naon halos dyan so poblasyon, mga barangay sa poblasyon area. Di dakul po yan. Nabago so lugar kung saan nakabugtak so dating presinto ni ka ito. Maray na lang tayo on so PPCRB nagapot kita kung saan kaya na ituro kita nin tamat kung dahil libong-libong kita dumaan hanapon ito saro-saro, di ba? So salamat po sa mga volunteers, no? Sa padagos po na pag-assist sa mga kababayan niya to na wawara okay nalalagalag sa na po ng mga voting precincts, ano, maski minsan araw mo na so presinto mo pero dahil mo aram kungain so ano yan so presinto na kabugtak sa sarong pong ano yan voting center sa sarong eskwelahan, so yun medyo challenge, no, kaya kung yaon man sin pagbungad mo igwa tapos sa mga kanto-kanto igwa na mga ano yan help desk, ano, para tabangan sa mga kababayan ta na mahanap so sa inda po na mga lugar na pagbubutuan tanganing dahil pong masyadong inconveniensya, no? Okay, so yan po tabi mga kabarangay ta, magkunyan sana magpasiguro sana po nin tubig, tangani po na dahil kita magkaganing problema, taarog ka subago iba pong incident na nangyari sa UWAS, di ba? May nagadan 65-year-old mga tugang pero tapos isang magboto, tapos nang magboto, kaya lang yun na po, no? Niluya, tapos inatake, kandi na po sa ospital, yun, dead on arrival tabi, no? O, kaya ingat po tabi kita, mga tugang, kung pwede, dahil man po babawalan na magboto ka mo, ngunyan po na nasa regular hours na o voting. Ang pagboto, halabang maray, hanggang alas 7 po ng banggi, kaya pwede may magparolimpoy muna. Magparolimpoy muna hanggang alas 7 pa man nabanggi. O pwede mga halimbawa mga alas 4:30, alas 5, medyo marulumlum na. O saan ka naman kita magpasiring dumaan. Magpa-assist lang. Tabi, tangani po na makaboto kita. Ngunyan po sa importante na pagpili ng 12 na mga senadores. Pagkatapos sarong district congressman, kung saan man na distrito kung naka-star o nakarehistro, pagkatapos mga tugang, gobernador, board members, vice governor, tapos mga mayor, kan city as in munisipyo, buda mga konsyales kan city as in munisipyo. So yan ang mga bubutuhan, tapos party list sa likodan tabi. Madalion man sana, ano, kung talagang araw mo kung sisay sa mga bubutuhan mo, madalion man sa pagmarka. Di ba? Dahil nga yung 5 minutos, babay na. Yan, pwede ka na magluwas. Di ba? And make sure na bago lumabas, makagang ka mo mga to ng indelible ink. Yan. Diyan po sa imong hintuturo. Tangani na magpapatunay na iyan po tapos ka na. Nakaboto ka na. Yan ang sinyal na you have already exercised your right of suffrage. Yan. Di ba? Okay. So, kadakol, ang mga nagtuturuparan, mga tugang sa presinto, and yun po yan ang sitwasyon sa naman talagang mayroong pila. Pero ang ginagayon sa ibang mga voting precincts, imbes magparatindog ka, iguang garo holding room na dumangkango na magtukaw-tukaw. Pag inarapod na, saka na ka mamadalaga, mamamarakaw pa siring duman mga tugang sa kunyan sa talagang actual na voting precinct.
Di ba? O, di okay yan. Ha? So iba na mga rooms na binisita tayo, iguaning mga kunyan, iguaning mga electric fan na nganing makapagparayahay man lamang sa mga kababayan ta. Pero magdara na lang ka muning pamaypay. Di ba? Okay, so yung regular voters, ha? Po yan tabi, no? Dahil na ngayon magpararalat pa ngayaning kunyan, nin kung ano-ano pa, magburuto na ning atab patangani na at yan di makapabilon ta na sa mga seniors. Although, pag may nakakasabay po talaga ng mga seniors, so mga ano yan, mga PWDs, pagkatapos pregnant women, pipainot man talaga sa mga vulnerable sectors. No? Pig-alternate ninda, di ba? 5 ngayang senior citizen, pagkatapos, tagtod naman, o 5 PWD, pregnant women, pagkatapos naman, 5 naman sa mga regular voters. So, arog lang ka ng manera, mga tugang, akan mga kababayan ta. So, 11:35, mga tugang in the morning, sa so, pong panagos sa pagbantay, dito po sa Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. DZGB as in OKFM election coverage. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! An oras hatod sa indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay-Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. As in OKFM election coverage. Alright, mga tugang balik po kita sa pong Division Bicol 2025 special election coverage kung ang pong aldaw na ini nin Lunes. Yeah. Petsa 12 po sa bulan kang Mayo and siyempre panagos po mga tugang so nakapila pa so iba. Pero so iba tapos na naguruli na. Yan, madali na magpangurdo naman. Ha? Kumusta po sa ibang mga lugar, mga tugang experience po nindo, ha? Diyan po sa indo pong pagboto kasubago. Digdi po sa tuyang automated election, ha? Ngunyang pong aldaw na ini. And siyempre, halaba pang oras, no? Hanggang alas 7 pa po ng banggi ang pagboto, and pag alas 7 ng banggi, yun na po yan ang pagsarado mga tugang kang botohan. May proseso po na gigibuon dyan at mga electoral board, no? Para po mga tugang sa nasambit pong mga aktibidades. And then yun na po yan. And bilang o kaya pagtransportar, mga pagtransmit kahit po na makatapos na ma-print, tawaning kopya so mga dapat na tarawaning kopya, iyaon mga tugang dapat na ayan. Si si Jason ang kan OKFM yaon duman sa may party kang San Antonio Elementary School sa Tabaco City. Gigugununon mo yan. Tuninong man ngayon flow kan eleksyon tansya kan PPCRB na 30% pa lang ang nakaboto, tapos ibang botante nagkualam una kan sa indang numero, so sequence number ta medyo nga pag-rolling po maboto digdi tabi. Yan, basado sa PPCRB digdi. Sabi po ni kunyan ni Jason, diyan po sa iya pa na lugar mga tugang ngunyang pong panahon na ini. Kaya dumang po sa mga kababayan niya to magparolimpoy kabot di pisil mga tugang ay sandali sandali na kunyan na napindot tabi yan duman sa mga kababayan. Ayan, hello Sir Jason. Yes, kumusta kumusta Yan, nakakita ko. At Okay. location niya dito sa
San Antonio Elementary School, San Antonio. And good morning sa mga palantabay, sir. Rayman ang dalagan kang elementary and sigun sa payag ng PPCRB digdi na nahaputan ta nasa 30 nakakapag-boto dahil sa iba nagwalang kanse ng mga numero na siguro mabalik dyan na sobrang tabi, sir, ang init. Yan, mainit ang maray. Ingat-ingat ka din dyan, partner. Ingat-ingat. Sige, tabi. Ayo, at yan pa. Interview ko pwedeng PPCRB? Interview ko pwedeng pag-enable sa PPCRB? Kung available sinda dyan, di man na problema. Ayo. Okay. Sige. Okay, kita. Sige, dito ka na muna ito, sir. Yung tabi, si Miss Miss ano ito, ma'am? Hazel ng PPCRB. Hazel for PPCRB. Go ahead. Yeah. Hazel, kumusta? Kumusta? Yeah, good noon po. Opo, kumusta Okay ang... naman po, Brigday. Opo, ang pag-assistendo dyan sa mga butante? So far po, okay naman po sa flow kang election ngunyan since di man po kami nahirapan sa pag-guide sa mga botante. Siguro po, aware naman po sila sa pinaluwas kang COMELEC na list po ang sa indang presinto. Ayun, so far so good, smooth ang dalaga. Apo. Ayan. Yes po. Opo, salamatan po tayo sa sa pag-volunteer po nindo sa pagtabang sa mga butante Yes po. And na-orient man po kami ni Maray na para po sa pag-ngunyan, volunteer. Ayun, opo. Sige, Hazel, salamatan po Maray Tabi. Apo. Ayan, thank Thank you. you po. Ayan, Sir Jason. Hello. Yes, ayos. Ano tabi digdi, sir, sa voter assistant PPCRB sa Tabaco City. Hindi tabi si Dalubig Jason, sir. Good morning. Thank you very much. Mga duwang Dalubig Jason, ali po dyan sa iyo pong area sa San Antonio Elementary School. Pico 2000. Sabi sa Tabaco. Sino, durante ang istorya, Angel Mostaza. Siguro nagabatan, naninit. Angel, mas gawin. Hello, Angel. Hello? Yes. Ewan ko, sir, pag-ulukan ta. Hihinang na kung grabe po. Parte yan kan mga experience ang di mo makakalimutan. Pagluwas ko rin po, sir Mar, sa Legazpi City Jail. Tigpa pa, aray yung pakuhay, Kuya Boy. Tigpa pasabot na ako na, dedo da. Ako na ano ka, Kuya? Mahusulo nga yabi ngaya sumobil, magiging istorya ngaya kita. Nag-init. Opo, nag-init. Tiga-halatanat mi lang, Sir Mar, na makaboto su mekaniko bago pasaranda po kami digdi sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Roger, okay? Pero sa ibang baratata po, Sir Mar, nasa 21 nang napadarhan ni Chocos Order ang nagpadara po din kasipagan sa Commission on Election Bicol o COMELEC Bicol sagod sa presente. Ini ang informasyon na itinaw sa tuya ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valenza kung sa inkabilugan na 44 Chocos Order ang ipidira nita ka na kalihis na aldaw. Pero pa yan, Sir Mar, sa mga reklamo manungod sa aligadong vote buying at in vote selling na nakukumitir kan mga kandidato digdi po pa kan mga nakalihis na aldaw kan kampanya sagod na ngunyan po na aldaw ka na perilian ngunyan na Mayo 12. Sigo na, Sir Mark, kay Attorney Valesa, ining 45 na complaints na naresibe ninda, kaya parang di kaibahan itong kasuhapon and then sa ngunyan dahilan ta nakafocus pa sila, Sir Mars, duman sa magiging proseso pa kang perilian mo niyan. And then itong sa mga nagkakareceive po nindang reklamo and then informasyon, ipigbabato na ninda ito sa Police Regional Office number 5 bilang karos sa indang mga deputized agency and deputized personnel dahilan sa kita na, Sir Mar, ang may poder na magdakop, mag-aresto sa mga personang nai-involve sa digdi. And at kaya, Sir Mar, anong nature kang reklamo, Angel? Ang nature po digdi, Sir Mar, kan reklamo 34 dahil sa vote buying o vote selling, particular na digdi 34 kayo ni Sir Mar, ang distribution of money
duwa ang distribution of goods. Mhm. Tapos, igwanig din, Sir Mark, kinahiling ako sa datos, as of May 11, 2025 ini, abuse or use of fund, money deposited in trust, equipment, facilities owned or controlled by the government for election campaign. Abuse of resources, ano? Abuse of state resources. Mhm. Igwanin 7, and then igwanin tigaapod na intervention of public officers and employees. Posible ni Sir Mark, mas mga empleyado kan gobyerno na dahil pa dapat na mag-involve sa kumbaga sa kampanya o any force kan itong ka-influensya sa masuporta o mapakaraon sa sarong politiko, may duwang kaso. Aha. Pero kayan hali sa probinsya kan Albay, and then saruman sa Camarines Norte. Pagkaraot pa lang ang kapwa. May duwang reklamo manungod sa panlalait kang kapwa-kandidato. Kaya nagkapuro bulan. Ayan. Hali naman, Sir Mar, sa 21 nung nag-simbag na, nag-response na duman sa shock of order na ipinirakan COMELEC. Pero kaiyanan hali sa Albay, 13 sa Camarines Sur, 7 sa Catanduanes. Mhm. Pero ang pinakahalangkaw, Sir Mar, na napadarhan kay shock of order, iyuan probinsya kan Catanduanes na may 27, sinundan kan Camarines Sur na may 15, and then 2 sa Albay. Ayan, inisuma mo din sa kunyan sa mga Operation Baklas? Daily Sir Mar, naka-specify kung anong ito sa mga nagsimbag na sa show cause order na ipinindara po kan COMELEC. Yes, ito baga after Operation Baklas, may mga pindaran siya ng mga show cause order na magsimbag nga kamo kayo nito. Pag dahil may problema ka mo. Opo. Ayun, And then so, sa mga complaint, Sir Mar, ipigpadara ini via email. May nagpadara na po sa Facebook, and then igwak si Citizens Hotline na 8888. Igwanin duwang nagpadara po dyan. Iyan. Sana may mga kaakibat na ebidensya nga ning mag-materialize. Oo. Kasi Lalo na kung COMELEC maray kong video maray da kong video ang kakibat. Ang problema nga ni Sir Marta, basado sa mga namamati ko, pag nag-receive ka bawal ka ang magkapot sa cellphone. Ano na? Pag naglaw ka na po duman sa giving venue, Ah. bawal ka nang mag-cellphone. Aha. Pag may nailing na nagkakapot sa cellphone, dawa na sa lista ka, may funding ka, di ka natawan. Okay. Kaya, paano na kayo pa kayo makakuha si ebidensya na itatawag sa COMELEC? May mga paagi yan kung paano. Opo. Pero ang pangaputan man Sir Mark ni R.D. Valesa sa mga complaint, provide sinda ni kompletong detalye sa arugan pangaran, lugar kung sa inangyari, oras, sisay sunod tao, sisay sunod tauan, and then ito man po, picture or video, mas maray kong video. Ayan. And then, be ready to be a state witness. At siyempre kung di ka nagkuha ka, kaso involved. Opo. Di ba? Both of you, ikang nagbakal, bura nagpabakal, pareho kung may pananimbagan sa lay. Pero mas magian-gianan sa imong panimbagan kung mag-state witness ka. Ayan. So, yan Sir Mark, ang mga detalyes man, hali duman sa Regional Monitoring Center kan COMELEC Bicol, with Kuya Boy and Kuya Noy, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, Boy and Angel. Salamat si Kuya Nonoy. Yan po sa, sa Barangay Bugtong. Waiting for the mechanic to come. Okay. Ayan po ang mga pangyayari, mga tugang listahan, mga tugang kang mga nagreklamo dyan po sa Commission on Elections. Para duman sa mga iba-ibang election offenses, may vote buying, may distribution of money, di ba? Tapos igwa pa nga yan abuse of state resources. Iyan, alright. Si amigo ko, ko nakaboto na amigo, good morning. Sir Dodds. Masusulo? Aren.
Kasi sa loob sa service din daw. Day, nag-overheat man sana. Muna ako, may pangiwating na kasi. Babagawa na gayon. Iguana! Away ko na. Coming soon! Yes. No, matibayan ko, man ako kung mutulos, ano Papa Mar, Ha? kada election dapat bago. Nangyari. Oy, partner, kumusta ang experience? Tangkaboto ka na? Away yun, ha? Kumusta ang experience mo? Okay. Ayos mo na, day ka na dali kang technical glitch. Kaya man, kundi gusto ko pag, senior na ba kita? Oho. Hindi man sa holding room. May nagdadiskusyon na. Nagdidiskusyon na sa mga seniors. Nangyari. Lang. Hindi man ganang ko niyan. Mga argue. Oo. Pero so far so good man, Ayo. Maroray man talagang igwaman ng holding room. Tangani, hindi ka magparatindog sa luwas. Tama ito. Oo. Una sabi ko, Aba. Ngayon isip ko ba yan na hindi mo dyan sa vote buying na yan. Actually, baka man ganyan vote buying. Anong apon mo kan? Ganyan niya. Ayuda. Grabe. Ayan ang matinding ayuda yan. Continuation kang ayuda. Ayun baga ang matinding ayuda ta. Ang sabi da, ngunyan ngayon matindik dakula. Pero ngayon pag may kalamidad, sarong kilong bagas buda, 2 sardinas. Teban, naman, siguro kung ganyan, na yan, pwedeng kanakula naman yan ng itatao lalo kung may kalamidad. Pwedeng na. Medyo mamundo lang talaga, kundi yan ang mga bagay-bagay na pangyayari sa palibot. Kasi mga papaman, may korta ba, may korta ka, kandidato ka, ano man talaga, pigbabawal man lang magtao. Bawal nga nita. Ang base sa Omnibus Election Code, ang gastos mo sa kang kandidato dapat 3 pesos kada botante. Yeah. Pag nagsubra ka dyan, may election offense ka. Baka man ito gastos. Ano na? Baka man ito gastos. ang babantayan ko kung ang babantayan ta kung tira ang isusumitin na susi. Kaya nga baka man ito gastos, Tao pala. Yan pala yung yan pala yung video sabi mo yung mga kwalifikasyon na siyang makabayan, makadiyos, saka makatao. Ang papaman, mayaman ako. O di, iipon ko na, iwagas ko na sukan ko. Para sa inyo. Hindi ba ko sa pagbot sa Borotuan para ito sa inyo. O ano mo nang analungan? May batas kaya. Pero ang kan despite Ken, dito mo sa nagreklamo. Kaya magapigya ko sa Ranso Comelec. Ano nga tinggibo nindo? Dahil ka Comelec. Kamu yang mga butanting albayano. Ano man ang ginibo nindo? Ako man. Ngayon na reklamo. Kaso mismo sa autoridad. Ano po man? Ayun na sa imo. Ayun na sir. Kawaparita kita. Thank you. Ayan. Salamat. Ayan, sige sir dude. Sir, wala ito. Sabi ko ta. Alright, mga tugang, ma-post lang kami. Bicol 2000. Sa tuya po mga sa tuwing special coverage, mga balita ko na butang 12:00. We will be back. Desisyon Bicol 2025. DZGB as in OKFM election coverage.